Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dengan Mister Ciga dan di acara Siga TV, yaitu Gacor Gerakan Cinta kepada Kedua Orang Tua. Kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah, sahabat-sahabat Gacor yang saya cintai. Hari ini kita akan membuka dan mengupas tuntas dan akan memberi solusi lagi tentang jalan untuk berbakti kepada kedua orang tua kita, supaya kita bisa memberi kasih sayang, rasa cinta kita kepada kedua orang tua kita. Ada kita punya kesempatan untuk menyayangi dan mencintai seperti apa orang tua kita mencintai dan menyayangi kita semenjak kita dari dalam kandungan sampai kita besar, sampai kita tua, selama kita hidup. Biasanya, umumnya, kedua orang tua kita tuh selalu sayang dan cinta dan selalu mendoakan kepada anak-anaknya. Mudah-mudahan anaknya jadi orang yang berhasil. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini mudah-mudahan kita punya kesempatan. Bersyukurlah bagi sahabat-sahabat Gacor yang kedua orang tuanya masih hidup, atau satu aja lagi yang hidup, bapak atau ibu yang masih hidup, bersyukur kita berarti masih punya kesempatan untuk membalas kebaikan kepada kedua orang tua kita. Karena kalau ditakuni kita, bahasa Mister di akhirat, ditakuni malaikat, berbaktilah ikam. Maka ikam orang pintar, maka ikam sekolah tinggi, maka ikam pejabat, maka ikam banyak duit, maka ikam pengusaha. Bebaktilah ikam kepada kedua orang tua kita. Nah, kalau kita kada kawa menjawab, kita kada bebakti. Nah, kenapa jar malaikat ikam jadi kada bebakti? Maka ikam pintar. Seharusnya ikam tahu yang mana orang nang baik, ka situ ikam membalas kebaikannya. Maka ikam sekolah tinggi, maka ikam tahu ini itu. Nah, itu kalau ditanya kita jawab apa? Orang nang paling baik kita lupakan. Jadi akal kita ini jalan kada kayak itu. Nah, kita harus berpikir yang mana kita di mana pun, nang namanya jar orang balas budi orang baik, kita balas baik. Kalau orang nang baik banar, napa kada dibalas? Nah, itu jadi pertanyaan. Nah, jadi di acara hari ini, sahabat-sahabat Gacor yang sangat saya cintai, kita ada pelajaran baru lagi atau ada cara baru lagi untuk kita berbakti yang tidak terlalu sulit, yang bisa kita lakukan supaya kedua orang tua kita ini bahagia, riang gembira di hari tuanya. Nah, kita senang melihat sidin bahagia. Tapi kita bujur-bujur membukakan hati, bujur-bujur mau melaksanakan, sabar, ikhlas, tulus menggawi ini seperti kita kalau kita kedua orang tua yang punya anak. Seperti apa kita membesarkan anak kita kayak itu pang, mengasuh kedua orang tua kita. Karena apa? Kedua orang tua kita di hari tuanya tuh kadang-kadang pun kelakuannya tuh mirip anak-anak. Nah, itu harus perlu kesabaran, keikhlasan, ketulusan kita sebagai anak. Nah, mudah-mudahan barakat kita baik kepada kedua orang tua kita, barakat kita baik kepada kedua orang tua yang zahir di muka bumi ini, kita mendapat keberkahan di dunia dan mendapatkan surga di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah, kita ada lagi cara berbakti. Jadi Siga TV ini, acara ini memilihkan yang sesuai. Jadi pian-pian, bapak ibu, sahabat-sahabat Gacor, itu tinggal memilih nang mana nang pian kawa gawi. Nang posisi rumah jauh dari orang tua, yang di luar kota rumah, atau yang dekat, atau yang serumah, pian pilih aja. Tapi kita laksanakan secara terus-menerus, konsisten, secara istiqomah. Karena apa? Berhubungan dengan makhluk hidupnya punya kebutuhan sehari-hari itu ada kayak makan, minum. Jadi kada kawa kita berbakti itu musim-musiman. Jadi bujur-bujur diperhatikan karena ada kebutuhan nang hari-hari kada kawa terputus seperti makan minum tadi, obat-obatan jua. Kalau orang tua tuh kadang-kadang ada yang kada terputus. Jadi kalau kita berbaktinya seminggu berbakti, seminggu kada, seminggu, nah, kayak apa kondisi orang tua kita? Nah, bayangkan aja jua kayak apa anak kita nang bayi tuh. Jadi anu umpama dimakani seminggu sekali, kayak apa kondisinya? Nah, itu ada gambarannya. Nah, itu supaya kita ini mencari berkah hidup nih sebenarnya. Nang kayak apa walaupun tunggal dikitan ada kelebihan hidup, ada perkembangan hidup. Itu dicari manusia itu semuanya, baik laki-laki dan bini-bini di muka bumi ini. Sahabat-sahabat Gacor, kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah, apa gerangan nang hari ini kawa kita baktiakan lagi ilmunya nih? yang kita baktiakan lagi, yaitu manukarakan lauk pauk yang nyaman, yang enak, nang sesuai dengan liur orang tua kita nih, kahandak sidin. Kita upayakan nah. Bagi yang banyak duit kita cariakan kada ngalih. Kalau kita nih sudah banyak duit, nyaman haja mencariakan ke rumah-rumah makan, pamakan nang sidin katuju. Nang sidin katuju makan sate, nah tukarakan sate. Nang katuju sidin makan soto, soto. Nang katuju sidin makan wadai terang bulan, makan martabak, atau sidin katuju buah korma, buah anggur jar sidin. Nang sabisa mungkin kita tukarakan. Sidin tuha dah, handak manukar saurang kada kawa, handak manukar tuh tenaganya, handak mendatangi tukang bajual sidin kada tahu jauh, kadang duitnya kadada. Nah itu, maka kasihan banar sidin nih, tuhuk banar udah hidup berjuang di muka bumi membesarkan kita, tapi akhirnya di hari tua sidin tapiasat. Jar urang tuh sakit atau jar urang merana, liur sidin tuh nah merana, pamakan sidin, rasa sidin tuh. Jadi kita bujur-bujur mencariakan sekira sidin itu senang. Lauk pauk sidin tadi, lauk pauk nang sidin nyaman, nang sidin katuju, nang sidin makan di luar pada baras. Nah itu yang utama banar lauk pauk. Kalau buah-buahan tuh pencuci mulutnya aja, nang sidin makanan sidin nang iwak-iwaknya tah. Itu perlu banar dicariakan, diperhatiakan banar. Kalau tambahannya kayak makan makanan, wadainya itu bisa, buah-buahnya tambahannya. Tapi ini di acara ini kita prioritaskan tentang lauk pauknya. Karena acara sebelumnya tentang berasnya, ini lauk pauknya yang sesuai kehendak sidin. Sekira sidin nyaman meneguk, managuknya jar urang, kalau menelannya bahasa Indonesia, nyaman sidin kada ngalih. Nah, mun sidin tuh lalu sidin semangat hidup sidin ini, merasa liur nyaman, makan nyaman, semangat sidin beribadah, semangat mendoakan kita, semangat menghajat-hajatakan kita tuh, mudah-mudahan di sidin anakku nang baik nih sukses, anakku nang baik nih jadi orang alim, anakku nang baiknya ini jadi kawa naik haji, amin ya rabbal alamin. Doa barakat kita mahanuakan itu. Jangan sampai iwak kasihan mantang-mantang kuitan tuha iwak karing haja ya. Ada anak nang baucap basusukur ai, ma ai, bah ai, pian nang itu gin sudah disyukuri haja. Jangan kaya itu, kasihan sidin kaya itu nah. Kadang orang tuha itu badiam haja inya dimamai atau disangiti anaknya, kada kawa ai sidin, aku kada kawa lagi bacari, kada kaya bahari lagi kaya itu nah. Ih, ih, nangis sidin babanyuan mata, nangis dalam hati diucapi kaya itu. Jangan ke sidin handak membari iwak yang nyaman, membari lauk pauk yang nyaman, aku disuruhnya bersyukur tarus makan iwak karing, kada tahu aku darah tinggi nah. Kan jangan kita kaya itu, upayakan. Amun kita nih kurang baduit kada masalah, amun kita nih kada tapi baduit, bausaha ai kita lebih ekstra untuk kawa membahagiakan kawitan kita. Niscaya mudah-mudahan setelah kita berbuat baik kepada Tuhan yang zahir, kita berbuat baik kepada orang yang mulia banar di muka bumi ini, mudah-mudahan hidup kita tuh tambah berkembang, tambah barokah. Dan mudahan kita setelah meninggal berpindah alam kita mendapatkan surga jar urang tuh, surga nang disediakan Allah Ta'ala untuk anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tua kita, kedua orang tua tuh. Mudah-mudahan jua barakat kita berbakti, anak keturunan kita jua berbakti sama lawan kita. Tapi anak keturunan kita tuh harus kita dulu mencontohkan. Nah itu, mun lauk pauk nih berbeda dengan beras. Ini perlu 2-3 hari harus kontrol, perlu 2-3 hari harus kontrol, kita takuni kehendak sidin, kehendak kawitan. Mudah-mudahan kita dengan barakat kaya itu, mudah-mudahan jua makan kita tuh nyaman. Handak makan iwak apa haja jua tarasai, handak makan iwak-iwak nang larang-larang tarasai, dibukakan Allah Ta'ala jalannya barakat kita tadi manukarakan lauk pauk yang sesuai dengan liur kawitan. Nah itu ada haja kebaikannya, insya Allah ada kebaikannya dengan kita berbakti itu. Nah itu, kalau kita membahagiakan Tuhan, niscaya Tuhan akan membahagiakan umatnya atau kita. Kalau kita membahagiakan kedua orang tua kita, niscaya orang tua pun akan membahagiakan anak-anaknya. Nah, itu saja dari Mister Siga, mudah-mudahan bermanfaat dan bisa dipahami. Kalau jadi kita sesuai handak beberapa varian bakti kah yang pian gawi, dari sekian puluh dah sudah yang diberikan Mister Siga jalannya dari acara Siga TV ini. Pilih handak lima kah yang kawa digawi, dibaktiakan, nomor ini aku kawa nggawi, nomor ini kawa, nomor ini kawa, nomor ini kawa. Jadi jelas kawa memantau, kita sendiri kawa memantau, aku ni bujur-bujur babakti kada, aku ni orang nang babakti musim-musiman kah atau yang bujur-bujur istiqamah. Nah, kita mencari orang-orang yang istiqamah berbakti. Nah, Mudah-mudahan dalam waktu yang panjang kita selalu diberi kesabaran, keikhlasan, dan ketulusan. Kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah, mudah-mudahan ulun percaya haja lawan pian yang menonton acara ini adalah orang-orang yang berbakti. Cuman tinggal meningkatkan dan mengistiqomahkan haja lagi. Dan ulun percaya orang-orang yang menonton acara ini adalah orang-orang yang hidupnya beberkah, yang mudah-mudahan ke depan kehidupannya tuh jauh lebih baik, meningkat, meningkat, meningkat terus. Walau pelan kada masalah, yang penting ada peningkatan hidup. Ulun yakin mudah-mudahan bagian pian nih tabuka hati dan kawa mensyiarkan atau memadahakan ke kawanan, memadahakan ke anak, memadahakan ke tetangga bahwa bebakti itu penting banar. Kasihan orang tua-orang tua yang terlantar. Mudah-mudahan di kampung pian, di komplek pian, di jalan-jalan di daerah pian itu, pian di mana pian bertempat tinggal dan begana bediam itu, mudah-mudahan orang tuanya tuh aman-aman. Nang garing ada di daerah pian tuh diurusi anaknya, yang setengah garing jua diurusi anaknya, yang kawa bajalan diperhatikan dan dicintai anak-anaknya. Alhamdulillah. Nah, itu yang kita perjuangkan. Kami mohon dukungannya jua buat kakawanan untuk menyampaikan, mempromosikan acara ini ke keluarga yang anak-anaknya ngalih dinasihati, pian tinggal setelkan aja acara Gacor ini. Setel di TV, di radio, atau di manapun di rumah tuh yang nang baulang-ulang disetel, di komputer, di HP, disetel supaya anak kita mendengar. Jadi kita kada secara langsung menasihati, menghakiminya supaya terekam ke pikiran ini. Nah, itu disampaikan ke kawan-kawan atau ke tetangga atau ke kerabat atau ke kawanan majelis yang anaknya nakal-nakal, suruh aja menonton ini. Jadi kita kada secara langsung menghakimi inya. Nah, karena Mister Siga akan membuat bahasa-bahasa yang sederhana. Memang ada jua informasi dari kawan atau permintaan kawan, inya non muslim. Jarnya kawalah jangan terlalu banyak menyangkutkan nama-nama keislaman, sekira anakku itu mau mendangarakan inya. Nah, itu karena memang ada dibuatkan karena perencanaan sebuah ini jua ceramah seperti ini, cuma memang kita bahasa umum aja, bahasa-bahasa yang diterima oleh akal, bahasa-bahasa logika aja. Nah, jadi keyakinan lain pun kita akan bantu, karena fenomena masalah anak nakal, anak tidak berbakti itu bukan di satu agama aja, di keyakinan agama-agama lain pun ada mengalami hal-hal yang itu, dan itu sudah bukan hal yang tabu, hal yang biasa, apalagi narkoba marak, judi online marak, dan banyak kegiatan-kegiatan yang membuat anak ini tidak mengerti dan akhirnya jahat dan nakal dan tidak berbakti kepada orang tua. Nah, kita mudah-mudahan kawa membantu dari segala kalangan di acara Gacor ini. Nah, itu saja dari Mister Siga, salah dan hilap kami semua minta maaf. Tujuannya hanya untuk membangkitkan kebaktian kepada kedua orang tua kita yang mendengar acara ini, membantu memberi solusi kepada anak-anaknya yang nakal supaya bisa menjadi anak yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita kawa mempelopori bahwa orang-orang tua itu adalah orang tua yang benar-benar kita sayangi dan jangan sampai ada yang terlantar. Itu saja dari kami, salah dan hilap mohon maaf. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.